Sene gia Nsoko TV kumurikira ikiriro kia mate ya Nyagosira Samuel Osero ase kinyoro kia mugwa kigotoka se wodi ya Kiabonyore bunge ya Burabu county ya Nyamira bakonyu komwenia nigobona samatanga habari tukuria rero igati abakwani barorokana bakoragwa n'umugambi wo Kiabonyoro location Joseph Nyagetiria nigobona bage banyara ko bagochecheria abarari ase ogosaria bosaso gwasio ire butaka obwarenga ase ensemeyo asamatanga ayo nigobona baikirana umubunge Patrick Osero oyo osira ya mateyo hetabwate nyomba na mabati 20 nigobona bairari bagerio na koraga ebiara abarari asekeri bagotebanga ikenyorekyo nigo kibwate abantu babwente kwebeka mo banyara ko bakwegendereria twarora social media yaseito lakini rende tonyare ko batogokonyana asengaki ende yonse bonya ntege kenana ngeko batebya bashimiwa baito babere bakubwaterana asa manganaya anene mone kerate ta sendeo babete bagosoyo mufuko Patrick Osero bune mwigure onyare ko bakagosoyo oyo ase chingakiga timo basa koira mangana nga aiga kanisa teyo aiga n'abantu batoregete nainde bamwanchete Nyasaye ko bamobori abo chingaki chiamaga entu arenge bobe mware gochara abo mware gotokwana bobe lakini boniga etora 100% na ano mugambi ito ototogiri bosi amwete igo omugambi ito James Mongeri onyare koba gakobera gaiga anyare koba bagosoma nainde mbande togosoma nabagambi bande barure korumaega igo ntete kenyoreke mokeire biya keramo kobera social media matebe ngambi yote oboremeri bararumbwanya kobora ase mwanya abantu ebichare bina birega mbirengane ti lakini wende keramo tando chire mware kabisa timogo tuane mono kiagere kenyoreke Samu aiga mugwana chamba chiare gukanukare amabere kana chirete igaiga kirana ndagetogo na inumba iriba kakamwaikirira konya twaruro ngori na inumu nabantu ngwate chikamera murwero ngori cyane mano moje se itoboda moje kuya mangana mubekereti abaye kibesa ntumo to akende na inu tigege nta mabati aberabere edinda betati tokorire nyombe iri ko iwe gutangaza na inde mumanye tomo isimiho beragongo Honorable Patrick Osero nero omoisimiho be orogorongoroira igo itumanye tenga konyora tarakora egento lakini rende na kikonyora ria Osoro na rakabaka gokwana kinde representative kurwa segaiga asa marieta mumanyete njeno Mauricio Kenneth musima gosa doctor na ende ngwakirisa omoisimiho Patrick Osero kurwa sekenyereke igo asenye njero gosere gokoira orura mabati 20 ese nyinge nyomberia etakere gomugambi naronde osokwana nainde bone nyomberi kisega na mchiko waje kyagara abana banyaruka mbayo na bamurambayo na abamurambaro eyamati abere isturi asa mangana onsi Samuel yo enigwe estadio ta enigwe so ndaiwego so ndaiwego vai tawaka tala ta kwa no matakataga iga lakini aeni monya kwa no jimiri jeje